Imagina que viajas a un planeta con una atmósfera hecha casi totalmente de gas noble, como el neón o el argón. La cámara se sumerge en nubes brillantes y relámpagos que iluminan el cielo en colores nunca vistos, gracias a la ionización de estos gases. Los vientos podrían alcanzar miles de kilómetros por hora, creando torbellinos eléctricos y auroras espectaculares. No habría lluvia, sino descargas eléctricas secas y partículas danzando en el aire. ¿Te atreverías a pisar un mundo así? ¿Qué fenómeno te gustaría experimentar en un planeta tan exótico?